Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Верьялов, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш чӗлхи кунне халалласа хуласемпе ялсенче митингсемпе концертсем иртеҫҫӗ. Кӑҫалхипе виҫҫӗмӗш хут Пӗтӗм чӑваш диктанчӗ акцие хутшӑнакансем хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслерӗҫ. Раҫҫейре пӗлтӗр наркотик серепине лекнисен шучӗ 100 000 ҫынран та иртнӗ. Чӑваш Енре лару-тӑру лӑпкӑ тесе ҫирӗплетрӗҫ правительство канашлӑвӗнче. Тӑван чӗлхе вӑл хаклӑ тупра, наци культурин никӗсӗ, халӑх еткерне сыхлакан тата аталантаракан хатӗр. Ҫӗр ҫинчи пин-пин чӗлхе йышӗнче тӑван чӗлхе чи хакли шутланать. Кун пирки паян Иван Яковлев палӑкӗ умӗнче иртнӗ митингра калаҫрӗҫ. Сӑпкари ача та кулчӗ чӑвашла, хурӑнпа йӑмра та кӑмӑллӑ йышра. Паллӑ куна уявлама чӑваш чӗлхине тата культурине аталантарассишӗн тӑрӑшакансем пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсен йышӗнче влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем, писательсем, вӗрентекенсем тата шкул ачисем пулчӗҫ. Пире пӗтӗмпех чӑваш чӗлхине юратакан халӑх. Сире пурне те малтан ҫак пысӑк уяв ячӗпе, Чӑваш чӗлхи кунӗ уявӗ ячӗпе хӗрӳллӗ салам каласшӑн. Тӑван халӑхӑн асап-нушине Иван Яковлев пайтах курнӑ. Ҫавӑнпа хӑйӗн халӑхне пулӑшма пултарулӑхӗ вӑй-халӗ ҫитнӗ таран тӑрӑшнӑ. Вӑл нимӗнле йывӑрлӑха та парӑнман. Ҫавӑнпа чӑвашсем ун ятне манма пултараймаҫҫӗ. Тӑлӑх турат пулнӑскере Иван Яковлевич Яковлева тӑван халӑх тӑванӗсем ӳстернӗ, вырӑс халӑхӗ уҫӑ ҫул ҫине кӑларнӑ. Пархатарлӑ Иван Яковлевич вара хӑйӗн пурнӑҫне чӑваш халӑх службине тӑратнӑ. Алфавит, чӑваш алфавичӗ ҫырнӑ. Ҫӗршер чӑваш учителӗ вӗрентнӗ. Вӑл тӑрӑшнипе ҫӗршер шкулсем уҫӑлнӑ. Ҫапах та тӗпчевҫӗсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, Чӑваш Енӗн ҫыннисем тӑван чӗлхепе сайра усӑ курма пуҫланине тупса палӑртнӑ. Тӑван чӗлхе сыхланса юласси ҫынсенчен хӑйсенчен килет. Чи малтан ҫапах та чи тӗппи вӑл, тӗшши вӑл хамӑртан пуҫланать, килте вот манран пуҫланать. Енчен те эп ҫуралсанах ачасене хам чӑваш туйне парсан, ҫуралсанах атте-анне теме, мӑнаҫлӑ атте-анне теме, чӑвашла калаҫма вӗрентсен, паллах, вӑл чӑваш чунӗпе уже чӑваш пулса аталанса каять. Ну, шкулсем, садиксем ӑна каламасӑрах паллӑ. Паян кун вот ҫак, ҫак япалана, ҫак ӑнланӑва ӑнланса пыни паян ман шутпа куҫ кӗретех. Чӑваш чӗлхин пуласлӑхӗ пуррине ачасем хастаррӑн кӑтартрӗҫ. Чӑваш ачисене ҫумӑр та кансӗрлемерӗ. Чӑваш сӑвви-юррине вӗсем савӑнӑҫлӑн та мӑнаҫлӑн вуларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Спиридонов. Ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче халӑхӑмӑра ҫутта кӑларанаканӗн Аслӑ вӗрентекенӗмӗрӗн Иван Яковлевӑн ҫуралнӑ кунӗ. Вӑл тӑрӑшнипе тӑван чӗлхепе калаҫма, ҫырма, вулама пултаратпӑр. Иван Яковлевича сума суса 1992 ҫултанпа чӑваш чӗлхи кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Тӑван чӗлхе кунӗ Иван Яковлевич Яковлев ҫуралнӑ кунӗпе пӗр килни ахальтен мар. Унӑн пӗтӗм пурнӑҫӗ тӑван халӑхпа ҫутта кӑларас ӗҫпе ҫыхӑннӑ. 1868 ҫулта вӑл Чӗмпӗрте хӑйӗн укҫипе чӑваш, тутар, мӑкшӑ ачисем валли шкул уҫнӑ. Унсӑр пуҫне Иван Яковлевич Атӑл тӑрӑхӗнчи халӑхсем валли вуншар шкул хута янӑ. 1871 ҫулта чӑваш алфавитне йӗркелесе чӑваш ҫырулӑхне пуҫарнӑ. Пӗрремӗш чӑваш букварьне тата вӗренӳ кӗнекисем пичетлесе кӑларнӑ. Чӗмпӗр шкулӗнчен тухнӑ ҫамрӑксем ялсем тӑрӑх саланса тӑван халӑх хушшинче пӗлӳ сарнӑ. Аслӑ вӗрентекенӗмӗр чӑваш культуришӗн тӗлӗнмелле сумлӑ ӗҫсем туса хӑварнӑ. 40 ҫул вӑл библиотека куҫарнӑ. Хӑйӗн кун-ҫул уттине пӗтӗмлетнӗ май вӑл ҫапла каланӑ: «Эпӗ нихӑҫан та чапшӑн, ӑшӑ вырӑншӑн, пысӑк укҫашӑн, мухтав сӑмахӗшӗн ӑшталанман. Хамӑн тӑван халӑхӑмшӑн, ӑна вӗрентес ӗҫшӗн усӑллӑ та кирлӗ ҫын пулнине туйса ҫак ӗҫе эпӗ ҫеҫ тума пултаратӑп пулӗ тесе ӗненсе вӑй хунӑ. Таса чунпа ҫӗршыв тата тӑван халӑх умӗнче ҫакна калама пултаратӑп. Хамӑн пурнӑҫӑн чи вӑйпитти вӑхӑтне халӑха ҫутта кӑларас ӗҫе патӑм. Ҫамрӑклӑхри ӗмӗт-тӗллевсене ҫак енӗпе пурнӑҫа кӗртрӗм тенӗ. Хӑй пуҫарса янӑ пархатарлӑ ӗҫ сӳнсе лармасса, малалла аталанасса, вӑйланасса ӗненнӗ вӑл. 1921 ҫулта алӑ пусса хӑварнӑ халал чӑваш халӑхне ӑс-пӗлӳпе, кӑмӑл-сипет ҫулне суйласа илмелли сӗнӳ пулнӑ. Раҫҫейри литература Чӑваш Енри Константин Иванов ҫулталӑкне Аслӑ Ҫӗнтерӗве тата Чӑваш чӗлхи кунне халалласа Пӗтӗм чӑваш диктанчӗ акци иртрӗ. Вӑл паян чӑвашсем пурӑнакан пӗтӗм тӗнчери хулапа ялта пулчӗ. Чӑваш диктантне ҫыракансемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паллашрӗ. Кӑҫалхипе пӗтӗм чӑвашсен диктантне виҫҫӗмӗш хут ҫыраҫҫӗ. Пытарма кирлӗ мар, юлашки вӑхӑтра чӑвашла калаҫакансен те, тӗрӗс ҫыракансен те йышӗ кӑштах йӑшни сисӗнет. Тӑван мар чӗлхепе калаҫакансем чылай. Мероприятие йӗркелекенсен шучӗпе, пурне те пӗрле пухса диктант ҫыртарни хут пӗлӳлӗх шайне тӗрӗслеме тата тӑван чӗлхене аталантарма май парать. Пӗрремӗш пысӑк тӗллев вӑл хамӑр чӑваш ҫыннине хӑйӗн ҫырулӑхне мансан кайтӑр тесе тата унсӑр тӑтӑшах усӑ куртӑр тесе ирттерекен мероприяти ку. Ҫак пӗтӗм чӑваш диктантне ҫырни питӗ кирлӗ тесе шутлатӑп. Чи пӗрремӗшӗ вӑл эпӗ хам чӑваш грамматикине чӑваш диктантне мӗнле ҫырмаллине тӗрӗслетӗп. Иккӗмӗшӗ вӑл, эпӗ шутланӑ тӑрӑх, эпир ҫакӑ хамӑр чӑваш чӗлхине пысӑк шая ҫӳле ҫӗклес тени тесе шутлатӑп. Хамӑр тӑван чӗлхене мӗн таран пӗлнине тӗрӗслетпӗр. Тепӗр чухне эпир вулама-ҫырма пӗлетпӗр-ха, анчах та эпир грамматика пайӗнче ҫав тери нумай йӑнӑш яратпӑр. Тепӗр чухне ҫакна эпир хаҫат-журналта та асӑрхатпӑр, тепӗр чухне йӑнӑшсем кайкалаҫҫӗ. Тепӗр енчен чӑвашсене ҫутта кӑлараканӗ ҫакӑн пек чӗлхе пире парнелесе хӑварнӑ. Ӑна эпир ӗмӗртен ӗмӗре тытса пымалла, сума сумалла. Унӑн чапне татах та ҫӳллӗ шая ҫӗклеме вӗренмелле пирӗн. Вӗренни кӑна мар, тата ҫитӗнекен ӑрӑва ламран лама парса хӑвармалла тетӗп. Ҫакна татах та ытти ҫулсенче тытса пырсассӑн, татах та ҫӗнӗлӗхсем кӗртсессӗн ман шутпа питӗ аван пулмалла. Иртнӗ ҫулсенче диктант тексчӗсене Чӑваш халӑх поэчӗ Юрий Сементер тата Чӑваш Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ Марина Карягина хатӗрленӗччӗ. Кӑҫал диктант текстне Леонид Маяксем паллӑ чӑваш ҫыравҫин хайлавӗнчен илнӗ. Пӗчӗк салтак, кам ачи эсӗ? ыйтрӗ палламан ҫын. Петюк вӑтаннипе пуҫне тата аяларах усрӗ. Текста паян тӗрлӗ аудиторисенче вуларӗҫ. Диктанта аудиторие килсе ҫырма вӑхӑт тупайманнисем пирки те манман. Чӑваш наци радиовӗпе тата Чӑваш наци телевиденийӗпе Герман Лебедев ячӗллӗ виҫҫӗмӗш интернат-лицей вӗрентекенӗ Лидия Кузьмина диктант ҫыракансем патне ҫитерчӗ. Харпӑр хӑй ҫырнӑ материала тӗрӗслеме вара электрон почтипе ярса памалла пулнӑ. Шупашкарти Никольский ячӗллӗ педагогика колледжӗнче чӑвашсен паллӑ ҫыравҫи Ева Лисина, Леонид Петровпа Геннадий Дегтярев ӑсчахсем вуларӗҫ. Вӗренӳ институтӗнче ҫырма кӑмӑл тӑвакансене текстпа чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекенӗсем Александр Степанов, Римма Гаврилова, Ирина Диярова паллаштарчӗҫ. Текстсене паянах тӗрӗслеме тытӑннӑ. Ака уйӑхӗн 27-мӗшӗнче пӗтӗмлетӳсене Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗн сайтне вырнаҫтараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Аслӑ Ҫӗнтерӳ 70 ҫул тултарнӑ тӗлем Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев вӑрҫӑ ветеранӗсемпе инвалидсене тата вӗсемпе пӗрле каякансене тӳлевсӗр ҫул ҫӳреве тухма пултарни ҫинчен хушӑ кӑларнӑ. Тӳлевсӗр ҫул ҫӳреве ветерансем автобуспа, пуйӑспа ҫу уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнчен пуҫласа 12-мӗшӗччен тухма пултарӗҫ. Ветерансене Чӑваш Республикинче ҫеҫ мар, ытти региона та ҫӳреме май туса панӑ. Ҫул ҫӳрев билетне илме ветерансемпе вӑрҫӑ инваличӗсен, вӗсемпе пӗрле пыракансен ҫумра удостоверенипе паспорт пулмалла. Билетсене вокзал кассинчех параҫҫӗ. Республикӑра ҫу уйӑхӗнчи уявсене хӗрӳ хатӗрленеҫҫӗ. Урамсенче чарӑнусене Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтерӳ тунӑранпа 70 ҫул ҫитни ҫинчен хыпарлакан реклама баннерӗсене илемлӗх паллисене вырнаҫтарнӑ. Кӑҫал хула урамӗсене Ҫӗнтерӳ уявӗ тӗлне пӗр йышши паллӑсемпе капӑрлатма шут тытнӑ. Нарӑс уйӑхӗн вӗҫӗнчен халӑх йышлӑ ҫӳрекен вырӑнсенче вӗҫекен кӑвакарчӑнпа Георгий хӑйӑвне сӑнлакан ӳкерчӗксем ҫыпӑҫтараҫҫӗ. Баннерсемпе билбордсем ҫине те ятарласа Ҫӗнтерӳ паллисен плакачӗсем вырнаҫтараҫҫӗ. Кашни троллейбуспа маршрутка ҫинче те Ҫӗнтерӳ кӑвакарчӑнӗсене курма май пур. Мускав проспектне, Калинин, Ленин, Карл Маркс урамӗсене, Хӗрлӗ тӳремпе Ҫӗнтерӳ паркне ятарласа капӑрлатӗҫ. Вӑрҫӑ ветеранӗсен сӑнӳкерчӗкӗсене те усӑ курӗҫ. Чаплӑ уявпа пурне те саламлама хула администрацийӗ видеоэкрансем ҫинче трансляцисем йӗркелет. Ӗҫсене ҫитес эрне вӗҫне туса пӗтерме палӑртнӑ. Нумай хваттерлӗ ҫуртсенче тӗплӗ юсав ӗҫӗсене ирттерес ыйтусене попечительсен канашӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама регион операторӗ ятарлӑ счет уҫнӑ. Нумай хваттерлӗ ҫуртсене тӗплӗ юсав тӑвассипе Чӑваш Республикин Укҫа-тенкӗ министерствинче регион счетне уҫнӑ. Раштав уйӑхӗн 25-мӗшӗнчен унта 110 миллион тенке яхӑн укҫа пухӑннӑ. Ку пӗтӗмӗшле пуҫтарса илмелли шутран 44 процентпа танлашать. Паянхи куна шута илнӗ 281 ҫуртран 240-ӗшӗнче ӗҫлеме конкурс ирттерсе подрядчиксене палӑртнӑ. Ҫурт тӑррисене, инженери коммуникацисене, лифтсене тӗрӗслесе юсас ӗҫсене кӗҫех пуҫласа ҫурла уйӑхӗ тӗлне вӗҫлеме палӑртнӑ. Тӗплӗ юсаври кредит ыйтӑвӗсемпе ӗҫлеме конкурс пӗтӗмлетӗвӗсем. кӑтартӑвӗсем тӑрӑх Раҫҫей Перекет банкӗнче счет уҫнӑ. Ҫынсем комисси укҫи тӳленӗшӗн кӑмӑлсӑр. Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин муниципалитет ӗҫченӗсене ку ыйтусене халӑхпа хастартарах сӳтсе явма хушрӗ. Республикӑра наркотиксемпе кӗрешес енӗпе кунсерен тӗрлӗ мероприяти ирттереҫҫӗ. Вӗсен витӗмӗ пур. Наркӑмӑш хутӑшӗсене пула вилнисен шучӗ чакнӑ. Пӗлтӗр Чӑваш Енре ҫакӑн пек пӗр тӗслӗх ҫеҫ пулнӑ. Раҫҫейре вара ҫулсерен 100 000 яхӑн ҫын хӑрушӑ сӗремене лекет. Республикӑра наркотиксемпе кӗрешес енӗпе тӗрлӗ мероприяти ирттереҫҫӗ. Чӑваш Республикин вӗренӳ министрӗ Владимир Иванов пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлӳ паракан учрежденисенче наркотик хутӑшӗсемпе айкашакансене пуҫран шӑлмаҫҫӗ. Профилактика тунӑ вӑхӑтра педагогсемпе, ачасемпе, ашшӗ-амӑшӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫак енпе 65 пине яхӑн ҫынна явӑҫтарнӑ. Кӑҫал тепӗр ҫӗнӗлӗх. Наркӑмӑш хутӑшӗсен сиенӗсем пирки Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсем те вӗренекенсемпе калаҫаҫҫӗ. Ҫул ҫитменнисемпе ӗҫлекен комисси членӗсем те кунсерен профилактика ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Вӗренӳ учрежденийӗсенче ҫамрӑксене активлӑ пурнӑҫа хӑнӑхтарма тӗрлӗ кружоксемпе секцисем уҫнӑ. Ҫуллахи вӑхӑтра та ачасене ахаль лартмаҫҫӗ, шкул ӗҫне явӑҫтараҫҫӗ. Ҫамрӑксен пуҫарулӑх центрӗнче тӑлӑх ачасене пулӑшас тӗлӗшпе те нумай ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсен кӑткӑс ыйтӑвӗсене пӑхса тухса йывӑрлӑхран тухма пулӑшаҫҫӗ. Нумаях пулмасть аслӑ тата вӑтам пӗлӳ паракан учрежденисенче студентсем хушшинче тест тӗрӗслевӗсем ирттернӗ. Наркӑмӑш витӗмне лекме пултарнисен сӑлтавӗсем 80-90 процента яхӑн пурнӑҫри йывӑрлӑхсемпе ҫыхӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова. Ҫанталӑк савӑнтармасть пулин те Раҫҫейӗн чылай регионӗнче ҫуркунне ҫитнӗ ӗнтӗ. Хӑшӗ-пӗринче пушарсем те алхасса ӗлкӗрнӗ. Чӑваш Енри лару-тӑру еплерех пулӗ-ши? Патшалӑх комитечӗн ларӑвӗнче чрезвычайлӑ лару-тӑрӑва сиресси тата пушарсем сиксе тухасран епле мерӑсем йышӑнни пирки калаҫрӗҫ. Хакасире пушара пула 30 ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ, ултҫӗршӗ аманнӑ. Чӑваш Енре ку лару-тӑру хальлӗхе лӑпкӑ. Ҫапах та ал усса ларма вӑхӑт ҫук. Ҫавӑнпа та республикӑра пушар тухасран ятарлӑ техникӑна хута яма, производствӑсемпе учрежденисенче вӗренӳ ирттерме план йӗркеленӗ. Парксемпе заповедник ертӳҫисен уйрӑмах сыхӑ тӑмалла пулӗ. Присурский заповедник ертӳҫи Евгений Осмелкин пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал вӗсем ҫӗнӗ техника туянма палӑртнӑ. Вӑл пушар хӑрушлӑхне сирме, профилактика мероприятисене ирттерме усӑллӑ пулӗ. Михаил Игнатьев ҫак плансене йӗркеленисӗр пуҫне ҫынсене вӗрентмеллине, вӗсен хӑйсен те сыхӑ пулмаллине ҫирӗплетрӗ. Республикӑна Ольга Пырочкина, Сергей Рябчиков. Ӗнер канче пурӑнмалли йывӑҫ ҫурт ҫуннӑ. Инкекре икӗ арҫын тата пӗрӗм вилнӗ. Кӳршисем вут-ҫулӑма сиссе пушар службине пӗлтернӗ. Халӗ пушар сӑлтавне тӗпчеҫҫӗ. Ӗнер каҫхине 19:30 минутра Канаш хулинче Дзержински урамӗнче пурӑнмалли ҫурт ҫуна пуҫланӑ. Ҫулӑма сӳнтерме икӗ пушарнӑй машина тата пӗр трактор тухнӑ. Пушарсем ҫитнӗ ҫӗре вара ҫав ҫурт ҫулӑм пӗтӗмпех ҫавӑрса илнӗ. Пушара сӳнтерме пӗр сехет ытларах кирлӗ пулнӑ пире. Сӳнтерсе пӗтернӗ хыҫҫӑн вара ҫав пушар вырӑнӗнче виҫӗ ҫыннӑн виллине тупнӑ. Паянхи куна пушар сӑлтавне экспертсем тӗпчеҫҫӗ. Шупашкарта тата тепӗр общество юхӑмӗ Тӗрӗс суйлав комитечӗ ӗҫлеме тытӑнчӗ. Вӗсен йышне общество палатин ӗҫченӗсем, ветерансен пӗрлешӗвӗсем, республикӑри хӗрарӑмсен совечӗ тата журналистсем кӗреҫҫӗ. Кӑҫал авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхне, район администрацийӗсен тата ял тӑрӑхӗсен ертӳҫисене суйламалли кун. Суйлава тӗрӗс ирттерес тӗллевпе йӗркеленӗ ҫак комитета. Общество юхӑмӗнче тӑракансене хаҫат-журналсенче, интернет-кӑларӑмсенче кандидатсем ҫинчен ултавлӑ хыпарсем сарни пӑшӑрхантарать. Вӗсем ҫынсен ӑс-тӑнне пӑтратма пултараҫҫӗ. Ман шутпа, суйлав вӑл пулмалла тӗрӗс уҫӑ. Кам пирӗн тухасшӑн, эп пурне те пӗлетӗп. Пуринпе те ӗҫленӗ. Эп вӗсене каласшӑн, итлӗр мана, хӑвӑра хӑвӑр лайӑх тытӑр. Тӗрӗс. Мӗншӗн тесессӗн халӑха улталаймастӑн. Пӗр-ик ҫынна улталама пулать, халӑха улталаймастӑн. Таса суйлавшӑн, тӗрӗс суйлавшӑн эпир комитетра ҫавӑншӑн ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр. Тӗрӗс суйлав общество комитечӗн хастарӗсем массӑллӑ информаци хатӗрӗсем валли чӗнӳ хатӗрлесшӗн. Ҫавӑнпа тӗрӗс-тӗкел информацие пурте пӗлекен ҫӑлкуҫсенчен ҫеҫ илме тӑрӑшмалла, теҫҫӗ общество комитетне пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Молокова, Андрей Спиридонов. Ака уйӑхӗн 23-мӗшӗнче Пӗтӗм Раҫҫейри архив каҫӗ акци иртрӗ. Вӗсен алӑкӗсем архив вӑрттӑнлӑхӗпе паллашас текенсемшӗн уҫӑлчӗҫ. Пирӗн республикӑра ку пуҫару пӗрремӗш хут иртрӗ. Акцин тӗп тӗллевӗ – хальхи вӑхӑтри архивсен ӗҫӗ-хӗлӗпе ҫӗнӗ хӗлсемпе паллаштарасси. Электронлӑ тата кинодокументаци патшалӑх архивӗн ӗҫтешӗсем килекенсене вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи тумсемпе кӗтсе илчӗҫ. Вӗсем курава Ҫӗнтерӳ 70 ҫул тултарнине халалланӑ ятарлӑ программа хатӗрленӗ. Паянхи кун ҫак мероприятире кунта килнӗ хӑнасем архивпа паллашма пултараҫҫӗ, экскурси вӗсем валли йӗркеленӗ. Унсӑр пуҫне электрон кӑларӑмӗсемпе паллаштаратпӑр. Тата вӑрҫӑ ҫинчен ӳкернӗ фильмофондри киносемпе те паллаштаратпӑр. Архивра ака уйӑхӗнче пуҫланнӑ «Ӗмӗр упра» пуҫару малалла тӑсӑлчӗ. Килекенсем ҫемье архивӗнче упранакан вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи ҫырӑвӗсене, дневникӗсене, ҫар билечӗсене илсе килнӗ. Вӗсем Чӑваш Республикин кун-ҫул историне пуянлатма пулӑшӗҫ. Чӑваш Республикин патшалӑх истори архивӗнче хӑнасем тӗрлӗ ӗмӗрте пичетленнӗ статьясемпе, кӗнекесемпе, 17-мӗш-18-мӗш ӗмӗрти Шупашкар сӑн ӳкерчӗкӗсемпе, хула историпе, паллӑ пулӑмсемпе паллашрӗҫ. Интереслӗ документсенчен пӗрисем вӗсем Екатерина иккӗмӗш Екатерина пирӗн Шупашкара килсе кайни ҫинчен, пӗрремӗш Павӑл Шупашкарта пулни ҫинчен, Чӗмпӗрти чӑваш шкулӗ ҫинчен тата ытти те нумай-нумай интереслӗ документсем. Ҫавӑн пекех хӑнасен историпе ҫыхӑннӑ документсене ҫӗнетнине курма май пулчӗ. Юлашки вӑхӑтра пирӗн архив докуменчӗсемпе питӗ кӑсӑкланакан ҫынсем питӗ нумайланса карӗҫ. Пирӗн документсемпе усӑ курса хӑйсен йӑх-тӗпӗсене шыраса тупаҫҫӗ, учрежденисен, организацисен историне ҫыраҫҫӗ. Унсӑр пуҫне кӑҫал 70 ҫул тетпӗр ӗнтӗ Ҫӗнтерӳ 70 ҫул тултарнӑ ятпа питӗ нумай документсем вӑрҫӑ ҫинчен, хӑйсен аслашшӗсен, асламӑшсем ҫинчен питӗ нумай документсем шыраҫҫӗ. Константин Иванов пултарулӑхӗпе ҫыхӑннӑ материалсемпе, поэтӑн упранса юлнӑ ал ҫырӑвӗсемпе, документсемпе те паллашма пултарчӗҫ. Гладков урамӗнчи хальхи истори архивӗнче йӗркеленӗ куравра Чӑваш Енри паллӑ ҫынсен докуменчӗсене курма май килчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн качество тата бизнес-среда кӑларӑмсем массӑллӑ информаци хатӗрӗсен хушшинче иртекен Раҫҫейри экономика чӗрӗлӗвӗ конкурсра ҫӗнтернӗ. Мускавра халӑхсем хушшинчи Раҫҫей паян информаци агентствинче ҫӗнтерӳҫӗсене чысларӗҫ. Раҫҫей суту-илӳ промышленноҫ палатипе журналистсен союзӗ йӗркеленӗ конкурс пилӗк номинацире 21-мӗш хут иртет. Финала 55 регионти 200 ӗҫ тухнӑ. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн качество тата бизнес-среда кӑларӑмсем регионти чи пултаруллӑ массӑллӑ информацин хатӗрӗсем номинацире ҫӗнтернӗ. Республикӑри экономика ыйтӑвӗсене хастар уҫӑмлатнӑшӑн диплом тивӗҫнӗ. Чыславра сумлӑ хӑнасемпе регион журналисчӗсем хутшӑнчӗҫ. Пурин валли те ӗҫлӗ информацие массӑллӑ хатӗрсене ҫитерессипе мастер-класс ирттерчӗҫ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.